we nimbugiye mu byawe by'amaordinateur genura ngira nje kuruhu papa kandi urakoze sawa nzobakorera ubukwe mana we ubukwe nzokora asha kobwa wiwanje nikivumbi nyene izina niryo muntu hazoca uwambaye asha hatumuka ivumbi abantu bumikwa hello sing ni mpore amakuru yawe bo hari igikorwa nkeneye ko uzonkorera ejo ahanyene muhira ndagukeneye kabisa cyane byihuta ejo mu gitondo uzoburi ngaha ndagukeneye byihuta kweri yego niwashika ngo cyane kubwira ibyo ari byo ya mboni sawa turaho nawe araho turi kumwe mbere sawa okay sengera kora mukisha sengi urumva najya nje gusanda gusezere bafitanye programme na Ahmed araho kugira tuje ari ikintu nashaka ndakubwire kandi ugitahure we nacumbwira se ntabure urumva hama biko brother Juzda come on ngikumbwira se ntabure ejo Aisha azuza ngaha shaka yuko abona ngaha muhira kandi namuhamagaye senge azo actinga nka mama wacu urumva ubitahure nyumviriza je nyumviriza yesi ngura bujya ndiko nakubwira ikintu mugacutangira ibintu byiwawe ngo ngufashe n'ibifukuye iyo nagara kubwira ikintu mwumvirize neza niyo mpamvu kenshi bugize udatahura wowe utabura ko iwawe kuragoye ngo ndiko nakikubwira azoza ngaha biri mu mugambi y'uwanje ndiko ndategura kandi nasubiyemo ibintu byo kuzuranyita Juzda nakubwiye gihoze uzuranyita karma ninge zina giwanje gushika unzo kubwira ati ubu rero uri free afite uburenganzira bwo kunyita Juzda okay fine niyaza ngaha ubane nyita karma uri mutoyi wanje karma ndi mu rukundo kandi wikazwe kugibagire zo kwita karma ndi mu rukundo kuko ivyo bakora byose ni urukundo ivyo ni bishobisho how come Raisa urazi papa we niwe yisha abavyeyi bacu mu maso yiwanje hama azenga muri iyi nzu yicare tumuzima nasohoka agende njewe nkikomeye oya nishoboka jamais dans la vie nzo muri gura ngaha muri zinebe naye njya mu jango waje nibishoboka guti rasa subiza ubwenge bwawe inyuma wagiye mu mahanga urigura minuza ibyo kurambwira nibiki urero urahinduye na identité yose muheto Juzda x ndi mu rukundo karma umviriza imbere y'ibyo ndagusabye ugire discipline Jay ndagusabye imbere y'ibyo ubwire icyo wubaha twebwe ababyeyi bacu batwigishije icyo discipline uranegera none baza ko usumbye ijwi rinini Uwinji kurakora sivyo n'umuto aravuza ingoma mukuru akazitamba kandi ukuri kuvuga ukuzi ni kuvuga ukuze gusa nyumviriza Jay ubwo busazi bwawe ndiko ndakubwira buri munsi uzutwara ku musozi hariya ku musozi w'ubuhonga hariya ku imze kuri college urumva ubwo busazi bwiwawe izo nduru ziwawe amanyama yiwawe ndiko ndikorera ibyiwanje bwira planning yiwanje uzutwara hariya kuri college wiruka nk'icyo amajana abiri hariya ugenda ucugaruka ngaho watekanye uranegeye wowe amahera ababyeyi batanze ku ishuri wowe yagiye ubusa akamaro k'ishuri ni nakahe
kuri guca muziko ntigusha kubera ko babazwa n'ukuri. Ndiko ndakubaza akamaro k'ishuri nakahe wewe? Wewe baza gutanga amahera baguriye minerivare uja ku ishuri. Kuko ndashaka kugira ngo ubuzima busanzwe. Twaye kwishuri ngo dukure ubujiji mu mutwe. Kuguruke mu mutwe. Tugira ibintu ku giharuro. Mwizi ibintu by'ama fraction ku ishuri. Uranegera. Bibaza ko ama fraction afite akamaro akaye mu buzima. Ubuzima bwose Jay udafise igiharuro ni zero. Umwana w'umwansi ni umwansi ibyo kurabega bitinjira mu mutwe wanje kandi bizopfa bini. Yumviriza kubera bijya bakoze ababyeyi biwe, kubera bijya ababyeyi biwe bakoze, niyo mpamvu ndamuhamagaje jewe ngaho. Hari ikintu nshaka guhanagura mu mutwe wiwe, mugabo kikorege ubwenge wewe nishaka gutahura. Ariko nagusabye sinshaka kuvuga amajambo menshi. Jay ndagusabye please ntuzuhirahire kunyonora planning yiwanje. Ubona yuko udashoboye kuza ngaho tukicarana na Aisha ku ntebe imwe ukamumwenyurira babandi babita basi jewe ndiseka mbabaye. Urumva we niba bikunanira urazokoma mu cyumbi wawe. Thank you. I'm sorry my big brother. Ariko wibariye ko je nshobora kwicarana na Aisha ku ntebe imwe kujya ayo. Sinshobora. Okay. I'm sorry. Okay. And I'm very sorry. Twarutamena. Ndakwifurije amahoro n'ineza. Genda byukurakora. Ndaguhaye option zibiri. Bikunanira uzumwe mu cyumba cyawe. Cyange uze wigire kwitanganyika cyangwa yo gutemberera mu iyo zogenda. Anyway, urarege. Apa tewe za Aisha haja. Nusanga nagasimba minyozi ngakandi gungura. Nagatekenya nabika. Okay, fine ndakuba. I respect you. Ndagukunda. Bati twakamena ndakwifurije amahoro y'Imana muri byose. Riko genda Jay genda go kibanza kiwawe go bamaze kubakatakata nkabamenagura. Leave me alone please go Okay, stay alone. Leave me alone. Uyu mutoyi wanje nimba ari kigugu, nimba dafise amaguru uriyo, nimba ari rugurutse mu mutwe. I don't know why he's stupid like that. Stupid. Nungu nakoresha brain, ubwenge nakoresha ubwenge. Byose umengo nurumo umengo sinzi. Mbwira ni igiko ushaka kumbarira mbarira. Aisha banza utuze kwanza kandi uno musi mumeze neza friend. Ufise ikibazo kihe Aisha? Ntumbeshe please. Mbarira ikibazo ufise nico nkeneye kumenya nta bindi. Ibyo byo kumbara. Okay. Aisha ndazi neza yuko wewe turi inshuti sivyo? Ariko uno munsi imbere yo kumvuga byinshi Aisha ubanza umbabarire. Aisha umumwanyu ntawure kandi unyumve. Sawa? Ushobora guhisha byose ufise, ariko guhisha amaso yakunze n'umutima wakunze n'ikibaho. Aisha no musi uko biri kose, uko ushobora kuvyakira kose, ariko menya neza yuko urukundo ruyobora mu nzira yayo yose rushaka. Kandi nanjye niyumvira wewe tu. Bishobora gutangaza se. Uvuze gute? Umutima wanjye ukunda wewe Aisha. Urakomeye, urakwije wewe cyangwa wanyoye urumogi wewe? Urafise ubwenge bunonose neza wewe. Aisha listen to me. Sawa. Reka naho ndakona ngo urakomeye kumbe warapayutse neza. Gukunda nde? Sawa, nakubwiye neza ko uranyuranye, urakwije mu mutwe nibiki? Aisha bishobora kugutangaza sivyo? Kuko peut-être ushobora kwimvira neza ko ndikunda gukinisha nk'umuvyara, ariko siko biri. Aisha, je te le jure, moi je t'aime pas. Wewe. Umviriza. Ivyo wawinjiza mu matwarete y'abakobwa kandi uziye abahungu atumbereye. Ugenda kwa muganga bakuvure neza. Nyamba wagwaye ibisazi mu mutwe. Urafise ubwenge cyangwa ukomeye. Urakwijije neza ufise ubwenge, wengira ufise ibisazi mwino misi. Kwanza icara ngaho.
Vanga wasi bana reka kunyosha umutwe. Raisa nyemerera basi unyumve. Ichanga kwanza. Ichanga. Dyo kwifukamisha sinzi biki ntubinzanire jewe. Raisa umviriza banza ndakubwira. Umviriza kwanza. Urya mwana w'umukobwa. Be abahungu mwe mwabaye gute? Uraza ngaho umwana ikintu nyereka ko uri umuhungu w'indero umeze neza ibiki uri kurahemeka urya mwana n'ingene yagukunda ariko arirwararira amene ku mutwe ku bwawe mugabo uraza ngaho wanaganga ngo Raisa ndagukunda unkunda muri kiwe uriya mwana urangera muhemki yakubwiye byose none ambwira ibyo ntaze sisanzwe nzi ko mukundana ariko byose ni kubera wowe Raisa byose noshobora guma ndamubesha umutima wanyu utamukunda buri gihe ndamuravye mbona wewe visage yawe ntiyigaruka iyo ndiko ndakora ivyiza kuri we mbona umenga niko mbikorawe kuki nguma ndamubesha none ujya ugora umugiwe wanyoye warunyoye rutoboye neza cyangwa warucishije mu mazuru Raisa sawa vyitura umogi c'est vrai wanyoye ugora wabunditsa nibiki ngura abande ubwo we ntiwaturuye wewe uko biri kose Raisa nyumva neza yuko ndagukunda wewe please guri kuri kurozama amosozi yingwe sibo ujya urakwijije mutwe neza sinarinze kuri umuhungu w'igihemu w'ikirara Raisa ntunyitigiye musigiye muje habonda umwana mwiza nase kumubabaza Raisa nase kuma ndamubesha umviriza kwanza uribuka ko ari we wambariye ngo ngene ndaguhamagara ujya mukobwa unjana mu migambi yo gutereta abakobwa ndagutetera mugabo urabona ivyo umukoreye nguma ndamugupangira ibiki kwambesha ko mukunda muguru kwazana ibintu vy'ubuhemu mbe warinze uhemukirura mwana w'umukobwa nkuriye umuntu yagukunda hamwe nitoro aribura ku bwawe je nije utohemukira Raisa nyumva sawa irevre ntagutumye kumundehereza ariko imico yababwa buhungu bw'uburarangara ngene hari ukaraba kusiki ufise imico nkiyataho rufise nta nivyo narinze kufiteye nkuko breve kandi uzozana ibintu vy'uburofa je ibintu byo kuzana ubuvyari impande yanje Muno mwanya ntabwo turi mu by'ubuvyara ntabwo turi mu kuvyaruza ubu turi mu bintu biri seriye Raisa subuvyara umviriza please nyumviriza sivyo jewe ndagukunda 11 naragutumye kumundehereza ariko nashaka petetre ndabe ko yona kunyibagiza basi urukundo ndakana n'ibintu mwanya ivyo vy'inkundo bana ivyo nivyo ndakubuza uriya mwana w'umukobwa wamuhemukiye uraza amarira arikararira wewe ariko nani mvise n'umwe yiwanje Raisa bitagira cyo n'umwe yiwanje mu mutima kubera wewe ivyo uzufina ndakubwire rero pana kuzufina atani imitima y'abantu umutima ni ikintu gikomeye wangu kuki utari kurumva wanje none we nimuzi uko umutima nyambo ugomba kuzufata abakobwa bacanga nk'akamari ugira icyo wubaha ibi byo gufata wabona umukobwa hariya ngo napfuye naboze wagera hariya ngo naranutse Raisa uranzi kuva hari ikintu atari cyo gufinisha turazine kuva mu buto umaze kubona kangaye cyane ibyo byara uno mwanya tubishire pembeni to senze ko uri umuntu w'ikirara nkuko ikirumbo cy'umuhungu pe Raisa come on please ndakubwira ivyo rero ufina ibyo utagira icyo wubaha uzube ni cukuruba gihungu kitagira indero she This is nice. You're welcome. Thank you. Take it easy. Wow, when you here? Keza cyane. Hano nakubwiye. Uko nakubwiye turi kumwe na mama ngaha. Mutoyi wanje. Yego. Sinzi aho ari rero. Nimugare mama koza gato. Okay. Mama Karma! Mama Karma! Come here, please. After umushizi witeka. Yeah. Karibu cyane. Stop. Wow. Karibu go. Stade Aisha.
karibu vema, karibu. Wow. Huyu ni mama wacu. Ari turi babiri. Yego, hama ni Aisha nakubwiye. Yego. Urabona umuntu n'umuhindi, n'umwarabukazi. Ya. Yitwa Aisha. Iyo tungo yari yanshishije kwanza. Ngo mama tarakiye. Yavuga ibyo ukeneye byose, birimo ngaha. Mama yakwiteguriye, attention, mama yakwiteguriye. Yatubyakira imbuto rwose kandi rero shamurasa gusa ndamusumira akayoro je nafashe kuri papa yego umva yabyaye afite imyaka 15 akiri muto rwose niwani kaheza cyane yasumbiye wanyu ariko nabavre heza vyo nakwiye heza ariko nasumbiye wanyu yangere wanyu kabisa yego jewe barunguri hari vrem wasina kuzana natuye kakaje ukunda ni barakaza ntacyo ndandira ntangorane urumva rero nuko uno mawe wacu nimba nakubwiye urabona ko akiri kibacu ni gusa twabuze papa wacu akiri muto rwose uri sana kwema yego bonfini sana ama guti inkoko ntirashya hari kinga uyu ni ibyo mutoyi wanjye none afite ikibazo nyabaki kuko numva ariko arateza induru nyinshi akubita imiryango n'ibiki afite ikibazo cy'umutwe yarwaye mu mutwe relax hari ikibazo no ubwiye ari ashaka kugira nabi abantu babiri gusa nibo bamushoboye ni jewe na mama urumva n'ibintu ni muzavuga ngo senge kandi ufite senge wacu yari umurozi karuhariwe niwe yamurozi ibintu bimufata bimukubita hasi ari ibishika bigatuma aho umusazi akavuga ibijyamba aguma yahamagara ngo senge none mwaramujanye kwa muganga kwanza tumaze kumutwara mu Buhindi tumaze kumutwara mu Bushinwa tumutwara muri Kenya nta nahamwe tutaramutwara afite ikibazo cyo mu mutwe aho none nkaho ngona kuko magiye acatekana hamwe mama yugaruka gusanga uca mu binduru zibana nuko jewe nari ibintu byo mu mutwe ndazi ko wize psychology mugabo nakubwiye ni ntaba tumaze kumuzana abapsikologe batandukanye ariko byarananiranye urumva rero twagize icyo kibazo cyo umusenge wacu yari umurozi karuhariwe mugabo nawe nyine yarapfuye kera ntugire ikibazo urumva nkaho rero imaze kumbyuka ashobora kuba utari wabimbariye oya yuza kwimbwira hakiri kare biriho nari kugerageza nkarondera umuti tumuha oya ni kubera nashyize gwa stress urabona ko bwanye n'umuntu maze gutwara iburayi maze gutwara kumumvuza mugabo bikanga nawe ati udusanga maze kwihebura shamuragira mibafema kandi cyane urumva iyo ni uso mutoyi wanje umubonye vrema ubonye mutoyi wanje vrema umusore mwiza mugabo ukuntu urusenge wacu yamuroze ubu vrema umva hari ibishya kambura impuza kiruka aho uzobona turumuka ngina yiruka cyakaza ngakavuga no gukubita oya ntabyo tutarakora kuri umutoyi wacu tumva bikomeye kwe birakomeye kabisa nuko tumaze kubimenyera yego ubwo umuntu umvise icyateza induru iki
umvuma basimurondera n'umuti wo kumuhumuza nubwo nta muti mugabo hari umuti nza ndamuhari rimwe umukanwa mu mutima navanye hanze ari mfasha ukamukanwa gatoyi agatekana rimwe na rimwe urumva sino tekana reka ntaye kwanza nahabonye nzogaruka indira kwanza ingumerekeze kubera numva nuko My God, relax my sister. Ugeze ahantu heza ndikunda gutahura. Ndikunda kumva. Gerageza umbwire. Seba, tuca tugenda. Rahise ambwira ati ngo yatumiye wa muririmbyi bwongere kandi amuririmbire kandi. Njyewe kora rahise aguma amagorosa dutame nkatamu. Ego. Ibyo akora nkanjye nkabikora. Seba acara ashavura mbona arankweza ansohoye hanze. Nari ndamubwira nari ko ashavuzwa niki ujya ni mubyara wawe cyane umushari wawe nigiye ko kirakurakaza neza. God is my sister. No, relax, mbwira. Ndamukunda se. Ndamukunda. None hace habiki. Hace habiki shade. Mbwira. None kugukwegera gusa pembeni nico cyace kigushabuza. Seba yambwiye ataramukunda. Yakubwiye live. Yambwiye aramukunda rahise ngo ngiye kunagakunda. Kandi bya bindi byo gufyina. Je ndazi ko mufyina hata. Yarangubise. Yarangubise. Pole my sister. Pole kabisa, relax. Kureka bahungu bameze. Nyene tuzi neza yuko mu kwezi kuza turiko dupanga yuko azozana inkwano. Ubu yahinduye indoto zawe. Seba. Mugabo uraraba. Nube waramuburiye indero kuko je ndazi iby'abakobwa bakino gihe. Seba nigeze. Kabisha je wenda kuzi. Iyo ushavuye kabisa nurabe ikintu kiri imbere yawe ica cyose kijambo kikujemo mu mutwe urakivuga. Nube wamuburiye indero gusa. Mu mwanya yagukweze hariya pembeni nube wamuburiye indero. Nta kintu niki nakiwe tugeze dupfa sinigeze ndamutuka sinigeze ndamushi sinaki kimwe cyo kumubaza nigeze nkorera Seba muga yangujije n'ubusa nta kintu maze korewe ku urufu mwanya wanje wose nataye ko mu mutima wanjye. Relax, ihinge kwanza. Hora. Sibo. Seba nigeze nkunda. Seba namutaye ku mwanya. Ntaco. Ndeza kubicongira. Mugabo uragerageza wihangane my sister. Ihangane no kuri. Ivyo birabaho. Sawa. Hari gihe ushobora gukunda ikintu ugasanga kuri wewe ari ngorane. Kandi n'ikindi gihe ushobora kwanga ikintu mugabo ugasanga kuri wewe ari cyiza. Gerageza utahura ico kintu. Tubishire mu maboko y'Imana. Hari gihe Allah subhanahu wa ta'ala yari guteguriye ikintu cyiza kiri imbere. Umunezero udasanzwe uri imbere yawe. Gerageza wihangane. Kandi umenye yuko hari abantu bashobora guca mu buzima bwawe kugira ngo ubuzima bubandanye gusa kandi wige kwikintu. Nushavure kubona Sibo akubwiye iryo jambo rikubabaje nuko. Gerageza wihangane. Urashobora gukunda ikintu ugasanga ari shari kuri wowe. Kandi urashobora kwanya ikintu ugasanga ari umugisha kuri wowe. Gerageza ureke kwanza arengane mu buzima bwawe. Arengane kizima yamaze kukwigisha yuko harabaho ibintu byo kugira. Sawa? Sister, relax. Je nzogerageza uko ariko kose ndagusubiriza umunezero wawe. Mugabo ugerageze kumwibagira Sibo. Kuko icyo kintu wakoze si kintu cyiza na gato mu buzima. Please. Ndamwibagira. Uzomwibagira nta kibazo. Relax. Je ndazi inzira nzocamo kugira ngo umwibagire. Kandi uyo yabaye ishari kuri wewe. Gerageza umwibagire. Mu gihe amaze kwereka yuko akundana n'undi mukobwa, yamaze kumushima, yamaze kumushira mu mutima, nta buryo kandi buhari bwo kugira ngo umusubize kandi nawe mu byiyumviro byiwe. Gerageza wihangane my sister. Please relax. Ihangane neza iri imbere.
ihangane please.
subira I'm stupid. mubabarire nsubira Nufata ukunda kazi mwana wawe for nothing. mubabarire yabiheze nsubira yamaze gutahura nawe je nyumviriza urako yarakwisha Sindi shavu bantu kumviriza kwanza urumva twese hano amanya marasabira sawa ariko nta numwe yanezerewe ibyawe twese turafise igikomere ku mutima tekereza ingorane yawe nuko wewe ukoresha iki ishavu mukuru nawe ukoresha ubwenge amahoro y'Imana abane namwe nshuti bagenzi mukurikira ibikorwa byacu ishirahamwe fasha Burundi ribicishije umugambi wayo tubafashe bakibazima rirateye akamo abo bose bafise umutima w'impuhwe umutima runtu kugarukira abapfakazi abagendana ubumuga butandukanye abageze mu zabukuru bugarijwe n'ubukene butagira izina ikigoyi n'indwara zitandukanye kubagarukira na cyane cyane mu kubaronsa imitahe n'ibifungurwa na karengo mu nda harara inzara hakazinduka inzigo ufise icyo ushaka guterera twakure kuri 69 majana 911 majana 73 canke kuri 75 majana 423 ubusa 85 canke mutwandikire kuri email fashaburundi majana 257 @gmail.com. Imana ibahezagire.